Добрый вечер. Эфир канала БСТ продолжает Акъярская студия телерадиовещания. Выпуск новостей. С последними событиями жизни района вас знакомят наши корреспонденты и я, Гульнас Ибрагимова. Земли, выделенные пайщикам в порядке однократной приватизации, фактически используются арендаторами различных форм собственности, которые не всегда уделяют должное внимание этому вопросу. Для того, чтобы упорядочить взаимоотношения между владельцами паев, арендаторами земель сельхозназначения на длительный период, правительством республики установлен порядок предоставления субсидий на оказание несвязанной поддержки сельскохозяйственным товаропроизводителям в области растениеводства. Необходимо пояснить, что изначально сельхозтоваропроизводители пользовались землями, арендованными у пайщиков на 11 месяцев, без оформления в регистрирующих органах. Ежегодно данный договор обновлялся. На сегодняшний день они должны получить документы на право владения землей на срок не более 1 года. А для того, чтобы заключить договор, данное поле надо отмежевать и зарегистрировать. И с этой целью в селе Федоровка состоялось собрание пайщиков, на котором присутствовали заместитель главы администрации района по сельскому хозяйству Галина Шалашова, глава сельского поселения Федоровский сельсовет Наталья Лебедева и глава сельхозпроизводителей общества с ограниченной ответственностью агрофирмы «Ватан» Абубакир Федоровка, индивидуальный предприниматель Сираев, крестьянское фермерское хозяйство Сидельников. В связи с непредоставлением и оформлением полного пакета документов было решено провести повторное собрание 14 марта текущего года. 1 марта в районном доме села Акъяр башкирское издательство «Китап» имени Зайнаб Биишевой в рамках Года культуры проводило выставку-продажу книжной продукции. Жителям были предложены следующие книжные новинки: толковый словарь туриста Башкортостана, альбом-каталог, рисунки и знаки пещеры Шульганташ Каповой, книга-альбом Баязит Бикбай «Жизнь и творчество», башкирский народный эпос «Урал-Батыр» на русском, английском и французских языках, научно-популярное издание Рима Ахмедова «Книга откровений» по следам одолень травы, а также собрание сочинений известных башкирских писателей, красочно оформленные книги для детей, мусульманские отрывной школьные календари, учебно-методические издания и многое другое. Каждый покупатель мог найти и приобрести для себя что-то нужное, а главное – интересную и полезную книжную продукцию. Үткән аҙна спорт яғынан бай булды. 1 март көнө Иләс ауылында саңғы ярышы үтте. Ярыш барышын беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Район хакимиәте башлығы призына үткәрелгән саңғы ярышына районның төрлө ауылдарынан йыйылған ине. Уларҙа физкультура, спорт һәм туризм комитеты председателе Ринат Муртаев, Бүребай тау байыҡтар комбинатының генераль директоры, Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайы депутаты Рөстәм Аблаев һәм Яңы Йәргән ауылы биләмә башлығы Хәйпән Шәрипов сәләмләне. Отрадно, что в такую хорошую, прекрасную лыжную погоду собрались много участников соревнований, что лыжи у нас становятся популярными. Это лыжи, это, сами знаете, здоровье, это красота, это сила всегда, это благородство. Всех вас поздравляю с праздником спорта, с праздником лыжного спорта. Желаю вам крепкого здоровья и чтобы победил сильнейший. Ярыш алдынан спортсмендар разминка яһап трасса менән таныша тотондолар. Баш судья маршруттың планы менән таныштырғандан һуң саңғысылар старт һыҙығына баҫтылар. Ярышта бөтәһе 14 йәшлек категория булды. Трасса оҙонлоғо 2, 3 һәм 5 километр ине. Беҙ Йәнтөш ауылы Һаҡмар шифаханаһын командаһы беҙҙең санаторийҙы яҡлар өсөн килдек. Трассаны һәйбәт эшләгәндәр. Иләс ауылы мәҙәниәт йортоноң ҡышты оҙатыу сараһын да күрҙек. Бик һәйбәт бара. Бай, трасса нормальный, но өс раз ҡоланым, все равно бер малайның таяғы ҡалып ҡалғанға ғына шуны баҫтырып иттем, но шунан һуң уже весь догнал. Но беренсе килдем, беренсе урын минеке. Ну вот когда мы начали стартовать, тут куча образовалась. И мой друг сзади стояли, друзья. Вот потом я первый вырвался, и там начали потихоньку за мной тоже вырываться. Вот еще один друг мой впереди ехал меня, потом мы ехали, и еще сзади какой-то меня подбил, и я упал. Он быстренько убежал, и я на 4-е место вышел. Икенсе йыл бындай сараны Маҡан ауылы советы биләмәһенең Мәмбәт ауылында үткәрергә ризалыҡ бирҙеләр. Беҙгә был турала ошо ауыл мәктәбенең физкультура уҡытыусыһы еткерҙе. Мына быйыл район хакимиәте башлығына саңғы ярышлары ойошторалар инде. Бик яҡшы кимәлдә үтеп бара был ярышлар. Балалар, саңғысылар бигерәк күп. Өлкән йәштәгеләр дә, бала сағалар да, ҡатын-ҡыҙҙар да бик актив ҡатнашалар инде. Алла бирһә, киләһе йылға ошондай ярышты беҙ Маҡан ауылы советында, Мәмбәт ауылында үткәрергә планлаштырабыҙ. Беҙгә район хакимиәте, ауыл советы беҙгә ярҙам итер тип уйлайым. Көн торошо саңғысыларға ҡамасауламаны, ә киреһенсә дәртләндереп торҙо. Ярыш тамамланғанға яҡынлашты. Балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбенең физкультура һәм һауыҡтырыу комплексының хеҙмәткәрҙәре ойошторған сара юғары кимәлдә үтте. Фидәрит Билалов, Айнур Әхмәтов, Илнур Ҡырымғужин, яңылыҡтар хеҙмәте, Иләс ауылы. Һәр мәктәптең дә бөтәһенә өлгө булырлыҡ алдынғы уҡыусыһы була. Улар районда, хатта республика мәктәптең йөҙө булып маҡтаулы урын биләй. Һүҙ Йәнтеш урта мәктәбе уҡыусыһы Айзилә Муталова хаҡында. Ошо турала ентекләберәк хәбәрсебеҙ Айгизә Аскарова. Ояһында ни күргән, осҡанда шул булыр тиҙәр. Әгәр бала үҙ ғаиләһендә яҡшы тәрбиә алһа, үҙен уратып алған кешеләренең ярҙамын, ышанысын тойһа, ул киләсәгенә ныҡлы нигеҙ ҡора ала. Тимәк, уның барыр юлы асыҡ һәм өмөтлө буласаҡ. Шундай мөхиттә тәрбиәләнгән, үҙен төрлө яҡлап үҫтерергә тырышыусы Айзилә Моталова Йәнтеш мәктәбенең йөҙөк ҡашы булып тора тиһәм, яңылыш булмаҫ. Йәнтеш мәктәбендә башҡорт телен яратып өйрәнгән һәм тел, әҙәбиәт буйынса сәсәнлек бәйгеләрендә ҡатнашҡан уҡыусылар бик күп. Улар менән беҙ район, республика кимәлендә сығыштар яһап, призлы урындар алып торабыҙ. Шундай уҡыусыларымдың береһе Айзилә Муталова. Әлеге көндә ул 10 класта белем ала. Бик һәләтле ҡыҙыҡай. 5 кластан алып мин ошо уларҙың класын башҡорт теле һәм әҙәбиәтенән уҡыта башланым. Тәүге көндәрҙән үк ул үҙен тел һиҙгерлегенә бай булған, бай фекерле, уҡырға яратҡан бала итеп танытты. Уның менән эшләү шул тиклем еңел. Беҙ уның менән башҡорт теле һәм әҙәбиәте олимпиадаларында йылда әҙерләнеп ҡатнашабыҙ. Уны Гөлдәр Рәшит ҡыҙы ғына түгел, башҡа уҡытыусылары ла маҡтап телгә ала. Айзиләнең әлеге уңыштарында тәү сиратта уны тәрбиәләүсе ата-әсәһенең өлөшө ҙур. Айзилә үҙе ул шундай тәрбиәле ҡыҙыҡай. Мин уға шул тиклем һоҡланам. Һәм үҙемдең әҙме-күпме эшләү дәүерендә иғтибар иткәнем бар, башҡорт теле һәм әҙәбиәтен яратып өйрәнгән, бергәләп бәйгеләргә әҙерләнгән балалар ысынлап та шул тиклем тәрбиәле балалар була. Һәм уларҙың ғаиләләренән дә килә, ата-әсәләре шул тиклем ныҡ ярҙам итә. Мин Айзиләнең ата-әсәһенә лә уны тәрбиәләгән Гәрәй Ғәлиулла улы һәм Фәриҙә Әмир ҡыҙына бик ҙур рәхмәтлемен. Айзилә бала сағынан уҡ башҡаларҙан айырмалы рәүештә зирәк, шул уҡ ваҡытта шуҡ, йылғыр бала булып үҫә. Тиҫтерҙәре араһында ла ул ихтирамлы, иғтибарлы. Тиңдәштәре менән ул бик ипле, ярҙамсыл, унда маһайыу тигән нәмә юҡ. Ошо ирешкән һөҙөмтәләре буйынса район тарафынан, мәғариф бүлеге тарафынан ул ҡайҙарға ғына ебәрелмәне. Мәҫәлән, Мәскәүҙә президент шыршыһында ҡатнашып ҡайтты. Өфөлә ошо уҡ президент шыршыһында булыу бәхетенә иреште. Республика күләмендә ойошторолған Стәрлебаш районында йәйләү лагерында булды. Мәҡәләләр менән дә гәзиттәрҙә, журналдарҙа сығыш яһап тора бит инде, мәҡәләләре баҫылып тора. Ҡайҙан ғына ҡайтһа ла ул матур итеп ҡайтып, класташтарына асыҡ йөҙ менән ҡайтып, сәйәхәттәрҙә алған тәьҫораттар менән уртаҡлаша, матур итеп һөйләй, күстәнәстәрен дә алып ҡайта. Маһайыу тигән ундай бер нимә лә юҡ. Шул тиклем кеселекле һәм тиңдәштәренә ҡарата ла, өлкәндәргә лә ҡарата шундай хөрмәт менән ҡараған ҡыҙыҡай. Тырыш ҡыҙ киләсәгенә ҙур өмөттәр бағлай, яҡты хыялдар менән янып йәшәй. Бына иртәнсәк торам да үҙемдең тормошомдо күҙ алдыма килтерәм. Һәм ысынлап та мин бәхетле икән тип тағы ла бер тапҡыр иҫбатлайым. Сөнки мин ошондай матур, бай тәбиғәтле ерҙә тыуғанмын һәм ошонда йәшәйем. Бик матур, яҡты мәктәптә уҡыйым һәм мин шулай киләсәккә лә хыялдарым бик ҙур. Һәм мин үҙем башҡорт балаһы булараҡ башҡорт телен ныҡлап өйрәнәмен һәм башҡорт балаһы башҡорт телен мотлаҡ белергә тейеш тип уйлайым. Киләсәктә Башҡорт дәүләт университетының башҡорт теле һәм инглиз теле йәиһә журналистика факультетына инергә уйлайым инде, Алла бирһә. Һәм мин сәйәхәтте яратам. Киләсәктә үҙемде сәйәхәт кеше итеп тойорға теләйем. Һәм сәйәхәт итеү минең күңелгә тағы ла ҙур көс, шатлыҡ өҫтәй. Сөнки бик күп яңы ерҙәрҙе, яңы кешеләрҙе күрәһең. Һәм әле мин үҙемдең бәләкәй генә сәйәхәттәремдә лә бик күп кешеләр менән аралаштым, рухлы балалар менән таныштым. Алдынғы ҡарашлы, рухлы, сәмле был ҡыҙға тик уңыштар ғына теләргә ҡала. Айгизә Асҡарова, Айнур Рәхмәтов, Илнур Ҡырымғужин, Яңылыҡтар хеҙмәте. Үткән шәмбе Йәнтеш ауылы мәктәбе бинаһында волейбол уйынын һөйөүселәр йыйылды. Көсөргәнешле ярыш барышын беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Яҙҙың беренсе көнө Йәнтеш ауылында ысын мәғәнәле волейбол байрамы үтте. Ярыш ошо ауылда тыуып үҫкән һәм Чечен Республикаһында һәләк булған Ирек Ҡадаевтың яҡты иҫтәлегенә арналған ине. Уйындың төп бағымсыһы булып Хайбулла юл ремонтлау һәм төҙөү идаралығы сыҡты. 2001 йылдан инде үҙебеҙҙең Йәнтеш ауылында ошо ауылдашыбыҙ исеменә Чечня һуғышында һәләк булып ҡалған Ирек Ҡадаевтың исеменә бағышланып волейбол ярышы үткәрелеп килә инде. Бына быйылғы йылда әлбиттә ярыш бик көсөргәнешле бара. Быйыл 10 команда килгән. Һәр бер команда үҙенә күрә көслө команда. Быйылғы йылда был ярышты спонсоры булып шул Хайбулла юл төҙөү һәм йүнәтеү идаралығы үҙ өҫтөнә алды. Әлбиттә, һәр ваҡыт ошолай беҙҙең ярыштар үткәрелеп торһон, спорт үҫешһен. Шундай девиз аҫтында эшләйбеҙ инде. Уйын ғәҙәттәгесә флаг күтәреү менән башланып китте. Ярыш ғөмүмән әйткәндә юғары кимәлдә ойошторолған. Ярышта ҡатнашыусыларҙан башҡа бында көйөрмәндәр ҙә йыйылған ине. Улар араһында Ирек Ҡадаевтың яҡындары ла бар ине. Һәм улар үҙҙәренең исеменән ойоштороусыларға рәхмәтен белдерҙеләр. Бөгөнгө ошо ярыш бик йыл һайын үткәрелеп килә, ана үткәреүселәргә ҙур рәхмәтлебеҙ. Беҙҙең ауыл хакимиәте башлығы Булат Иләс улына, мәктәп директорларына, физкультура уҡытыусы Фәтих Ишбирҙе улына ҙур рәхмәтле һәм волейбол уйнаған команда егетләргә рәхмәт белдерәм. Беҙҙең ҡусты Ирек мәрхүмде шулай иҫкә алып, йыл һайын үткәрелеп килгән ярыш үткәргәндәр өсөн рәхмәт уларға. Волейбол уйнарға райондың төрлө ауылдарынан бөтәһе 10 команда ҡатнашты. Унда Бурыбай ҡасабанан Аҡъяр, Әбүбәкер, Йәнтеш, Аҡнаҙар, Татурҙәк ауылдарының йыйылма командалар килгән ине. Ололар менән бер рәттән мәктәп уҡыусылары ла әүҙем ҡатнашты. Уйын ҡыҙыу һәм көсөргәнешле булды. Уйындар араһында командалар бик көслө инде. Хәҙер бына бик көслө командалар Татурҙәк, Бурыбай, ГОК, Аҡнаҙар менән булмаған командалар бик матур уйнайҙар. Беҙ инде хәҙер Аҡнаҙар менән уйнарға йыйынабыҙ. Көн буйына һуҙылған уйын кискә табан тамамланды һәм еңеүселәр билдәләнде. Шулай итеп, өсөнсө урында Йәнтеш ауылының йыйылма командаһы яуланы, Бурыбай ҡасабының егеттәре икенсе урынға сыҡтылар. Ә инде Татурҙәк командаһы беренселекте бирмәне. Килгән ҡунаҡтар һәм еңеүселәр ыңғай тәьҫораттар алып таралышты. Фидәрт Билалов, Айнур Рәхмәтов, Илнур Ҡырымғужин, Яңылыҡтар хеҙмәте, Йәнтеш ауылы. Ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Һеҙгә уңышлы эш аҙнаһы теләп, киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.